Tuipekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh na vanvan uh ciangin na hoih lohna teng uh, na natna teng uh, na zawnna teng uh, na lungkhamna teng uh, na kiphatsakna teng uh a beng tumtum na hi uh hi. Khutbetna Topa pen a awng ziazia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hei, hei, hei. Khut tung, khut tung, khut tung, tung. Hei, hei, hei. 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 Hei, hei. Halleluiah. Hong zui le, Late number 34. Deih taktak, deih taktak. Tangana. Topa en unla. En to, en to, en to. Kei Topa hi lo. Topa en unla. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Pasian khutbetna pia la awng to ziazia. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Zui lai, Paunak 17, a neu 22. Maitaina in. Maitai, maitai, maitai. Action tai ba. Maitaina in. Ci bang thei lo. Maitaina in. Ci bang thei lo. Ana. Action ta mahmah. Lai Siangtho action i cih tuai le lai ve. I lo yang ta. Maitaina in cidamsak. Maigumna in khial khual lai. Hoihtak maitai mahmah ding, i maitai mahmah zong i melvai sa mahmah lai ahih cianga. Korea ka khong en leng guai lamdang ka sak. Kap ta leu hoih e, kitawng ta leu hoih i ve aw. Heh ta leu hoih veve. Ei pawl deihtaka i kithawi zong vaisa mahmah lai ai ve. Vak phei le hang Sente tawh kituak le hong nunghei se lo i ve. Ei la ei tumtaka pai vauak. Na sa lo a ing. Maitai ding. Biakinn sung i lut limlim nak le khat titi kingah lo. Late number 100 ah bang ci, lungdam kohna tawh ci vo. Ama kongpi ah lut un. Pasian kiang i pai limlim nak le heh khuan om lo hi phot ai ve. Amen. Hei! Hei! Biakinn sung khawng ah pen a thu mu ngeungau dan khawng ah tu seh lo ding. A thu thu mu dan khawng ah tu kheukhau seh lo ding. Tu kheukhau leng kiu i khiu kheu thei ai ve. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh naupang khempeuh gam in vangam hi ci lo ahi. Naupang bang dante gam in vangam hi. Naupangte lungsim siangtho nei hi. Amen. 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 Hih pa a bangci mi hiam ci-a et phei le lah ding hi lo in ah, hih pa tung pan bang ka ngah ding hiam cih lametna tawh a tute tungah Topa vangliatna om ding ahi ve. Khutbetna Topa pia ziahziah ni. Halleluiah. Hei, hei, hei. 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 Halleluiah. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih a cih takte a mel gen hi lo hi maw. Topa hoih a cih tak ciangin ah, ei hoih i cih leh i mel hi hamtang zaw, hoih kei cih leh i mel mah hi pah suk lel in. Crusade hih zahta ka bawl ka paina khempeuh ah Sia Thawn hoih a ci mahmah om ngei ngiat lo hi ve. Hai uh sa mawk ing. Tahan fulla bangah i zak mah kiho tangtang kei ve nupite. Sia Sawn bel a mel hoih lo taktak ci kei maw. Ka ciahte ngai lo i se. Pamawh kei ka lungna kim mahmah lel. Halleluiah. Hei, hei, hei. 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 Amah i khut khawng, na khut lamto sin aw le, lapsa nong gen ding. Zen ahi ve. Khut lam khawng pen aana dan a dan kipiakna dan hi lo in ah. Tun TV sungah pen BBC khawng taden tuamtuam khawng hong suak ziahziah hi. A mawk suak hi lo hi. Antenna i phan zahzah pen TV sungah hong suak hi. Topa lamah na khut na lap takteh na kha antenna hi. Topa hopihna rhema ngah ding na hi ve. Ka tuten ka aw za hi, Pasian aw za ding tu na hih leh na zak kei leh keel hi pah ding. Sesa keel. Keel ut dihdih lo hi manin ah. Khut la lap lai teng Topa lamlahna. Amen. Amen. Hei, hei, hei. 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 Khut bengna Topa beh ziahziah ding ute naute. Ei pawl zong kah dia gawp ta mawk hi ve. Khut pen i lap ten khut lam ni ci leng lam vat nang zen in ah. A hiang a, khut siangthote lamto sa in. Na min siangtho kong phat hi ci. Nang na lian hi ci ciaca. Khut siangthote lamto sa cin lawng pen sawk ciaca zen. Amau zaw cihna ding na tangsak kuaukuau sam in ah. A koi pen hi zaw hiam kithei lo ai. Sak lama EBC te kiang, convention te kiang a crusade ka bawl leh hallelujah kici ngei lo, khut la lam ngei lo in ah. A hiang a dikna khat ei tawh kibang lo. Lam un ka cih leh khia un ka cih masiah khia nawn lo. Leuleu mah pen citak luai leuleu. Ei pawl bel ka bia gawm in ah lam ta hallelujah. Ci la te a taw khawng na khuatkhuat mawk lai. Hel hai keu. Tua ciangah khutlapna pen galdona hi. Bang gal hiam cih leh nisimin gal a om den hi a, natna gal, zawlna gal, lungkhamna gal, mittang tawh a kimu lo gal tampi tak huih lakah a leng hi a, tua pen nang khuaksi keu khat tawh a kingah lo hi. Khutlapna bek tawh a piang hi. Hei, hei, hei! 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 Nei, tua ciangah khutlap khawng hong khit tak leh khut lamlam, khut a lamlamte sungah gualzawhna om ahi ve. Thu hong kigen tak ciangah zong en le la thapai lo din amen khawng na ci din khut bawng na na din tun philphel din Jesu min tawh ciahpih mengmeng ding na hi ve. Amen. Amah hih lam pana hong kiluakkhiat theihna dinga nang zong hallelujah amen khawng tawh hong lawt, volleyball bet mah tawh kibang ahi ve. Hih kha thu zong pen volleyball zong amau hong bengin ei tawh ei beng i kibet cia i kimawl nang a om hin hong kibeng masasa manin seng khat a na khol le te bang cia amen kholkhol le te bang cih mawk ni. Tua ciangah ken hong lawn phei ding, no hong lawn phei ding, tuate gel i kilot tuak cianga Topa hoihna a kimu ding ahi ve. Amen. Maipuang muat ding mah tut pheuphau ding hi lo inah. Ngingei lai dang. Tua ciangah thangah tuak luate lawm aw na kici phot lai ding hong guai. Amen. Amen. Bang hanga Topa kiphat hiam cih pen i ngaihsut mahmah ding kisam hi. Hong gupkhiatna hang bek hi lo inah nisima thupha sim zawh loh hong pia den i Topa ahi ve. Nang zatui na pumpi tungah zat lian ding hileh a tetke si le kakuai si koi deih zaw? Hoi! Zat hamtang ding hileh a tetke si le kakuai si koi zang nuam zaw? A tetke si hong kizat nak le bel inn pha bel a pai ding hi. A mitkang khawng dawk kei ta. Sia Mung bangin hiah thu a ngetsak takte bangci nget ta ding hiam ci leh Topa Jesu liam man ci ngam nawn lo inah Topa nang hoihsak dandan hi. Kei a ngenpa mahmah zong a si ding ka hi hi. Lumuzi thunget hong pai ta. Nat behna thunget. A sante ta lai cinate pawl bel Jesu liam mangin kici ngam zaw deuh inah a mitkang khawng dawk kei ta nawn. Topa, nangmah hoihsak dan. He lai keuh. Tua ciangah a tetke si kul lo sa kakuai si. Tua ciangah tuni nong kikham muana mawtaw khat bel nei pah val sam kei ni cin. A yak hong tung ding gimna hon khat kakuai si ahi ve tua pen. Hei! Hei! Daniel humpi kikhawina sungah kikhia hi. Cimphawngah kikhia hi lo hi, nek dingah kikhia hi. Na cim leh cia kikhia suk hi lo hi. Nek dingah kikhia hi. Pasian in Daniel kem maw kem lo? Kem ci leng kikhial lo hi, man mah hi. A hiang kumpipan Daniel zingsangte a va sap takteh Daniel bang pau hiam ci leh Topa Pasian vantungmite in humpite kam kem hi. A Daniel koih lel thupha piak behseh lo, a hiang a pet thei kamte kem hi. Amen. Malaysia tutan vei ka om thupha ngah thei keng na ciang hong bet thei, hong man thei, hong hen thei tampi tak hong kem Topa. Hei, hei, hei! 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 Nung mahmah. Nung mahmah hi lai-ah. Sia Simmangte pawlpi ah naungek, nupi khat kha cing lo khat a suak om in ah, kha 6 khawng a suak ahi tam. Oxygen siavuanten pia in ah tua pen oxygen tuan man ni khat 350. Kawlgam sum a teng 1 bang hi mawk ahi ve. Nai 24 ciang a oxygen dik man pen teng 1 hi mawk ahi ve. Ni 365 kum khat, kum khat sunga ni khatin teng 1 ta na huih dik man oxygen man Pasian tung khia ding hi le cin. Ni 365 kum khat, teng 300 le teng 60 le teng 5 kum khat ta Pasian tungah na piak kul, bill na piak kul. Na suah pan tu dong kum tam bembam mahmah ta naih teh. Pianga zong Topa in hong la lo hi, khut beng a Topa bia ziazia deuh te naute. Halleluiah. Tua hi cianga tuni pen i Topa khut khawng benga la khawngsak pen a dang hi lo in ah Kha Siangtho in hong lawng kha ta kei le zong i dian lel ding hi le lai. Kha kibua kibua kisai lo. Topa pen na phat ding hi le lai ve. A taktak ciang kha kibua ta kei phat ding hi le lai ve. Na ciu na guai. Amen. Amen. I khut khawng Topa in a kikhep thei a kizan thei ding a hong bawlsak hi na. Kizan thei in a ton thei kei mawk le. Hua keel khawng pai phei le cin palik khat kawk kha le teng man di le. Sia Thawn ko pai ding bang e. Lum leng koi ci lup ding. Ei zi neite pawl bang lawlaw se i zi kikawi thei lo di ve. Vaisa mahmah ding ahi ve. I nuih viavua hanga tua khawng a manpha mahmah zi a kizuak lo mawk ahi. Amen. Kei bang khe Topa in Noah sanga sau zaw khat hong piak hi na. Tua ciang i khe khawng pen i lam i pai takte hi ci pai zaza mawk leng suai luang pen i teng zong ang kingai lo di ve. Amen. A nengneng i cih hang a nengneng i cih pen a taktak teng na hi zaw ahi ve. Biakpiakna zong hih pak ni a i cih teng pen Pasian zia na hi zaw in ah, i pai ngamngamte pawl pen kha zia hi lo in ah agenda hi le lai. Dena deih deih awng zia zia i cih teng pen kha zia hi in ah, sumpi donna i cih khawng pen amah agenda hi le lai. Tua teng pen kha dan hi zaw hi. Amen. I Topa in minthanna tang ta hen. I Topa in minthanna tang ta hen. Khut beng a Topa bia ziazia lai na na guai. Ummawh Za Sang, i hun hong kigak le i hun hong kitawta kei in ah ka thugen ding khawng ka kilumlet manggawp in i thubulphuh khawng zong tu zo ding hiam zong, gen man diam, gen man lo diam zong thei nawn khang in ah, a suah dandan suaksak to lel ni in ah. Gamlaite papi khat chairman sem ngei lo, sumpi don nading Lai Siangtho a ciaptehna a din toh lian lek, naupangte na dawhkhia cianga sumpi don nading a dong dingte papite ding khin ta, sumpi don nading Lai Siangtho a cih le mu lo ahih cianga, mu na kilakhia cianga khat simsuk pong. Singphungah hei kikoih hi. Sumpi dong ni ci maw. A bang ci na piak keng kiphuk ding ci maw. Lauhuai sak mahmah. A tua nana. Tuni bel khat peuhpeuh khat a taito ni na a hang. Denina pahtawina i pai sungina bang suak hiam cih leh, bang le bang le hih Pasian hong itna, Pasian hehpihna thu mah, tua dinga vanleng sap zena hong kipai mawk ahih takteh Jesu itna thu gen ni. Amen. Halleluiah. Hei, inna Johan a lian 3 a neu 16, i neu tunga kipan i lot ngah ahi Pasian kammal hong pulak ning. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a Pa Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theihna dingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Amen. Lai Siangtho bup sungah a khum lo om kei, hih mun santak pen a na khum pen hi na. Tua hong itna pen nang tung pan lametna nei-a hong it hi lo hi. Hih nu hih pa it leng bangzah ka met ding hiam cih Pasian in nang tung lamet nei vet lo hi. Amen. Na ithuaina hangah hong it hi lo in ah, hong hehpihna hang ahih manin ah, Efesa lian 2 a neu 8 pan 9. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note hanciamna tawh a ngah, note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisilh nading uh a thu om lo hi. I pulakna kammal Topan thupha a piaksa hi. Tuzan ah a tate adingin ah Jesu agape hong itna, Pasian i hong hehpihna kuam sungah lut a. Amen. Topa thupha i sanna Topan hong suaksak ta hen. I thubulphuh muak ni na, khut bengna tawh muak ziahziah lai ni na guai. Amen. Amen. Hei! Hei! Hehpihna sungah a lut taktakte pen khatna kisa thei lo hi. Tua hehpihna thu ah, a thu ah goal a gen nuam hang. Amen. Tua ciangah Jesu hong itna thu deihtakin i tel nak leh pen, gentehna in ei teng bang guai ki-it ni ei cih khawng pen amah thakhat thu ah ki-it theih semsam hi lo in ah, Jesu itna mah i zak teh ki-itna ngom pan mawk ahi. Sia Kai Mung in ah kimaingap khawng pen khat nih thum kimaingap cih bang thei lo hi a ci dan. Tua ciangah Jesu itna, vok hamham khat pen a vok sahsah ding hi lo in an pia leng dai de lai ve maw. Tua ciangah Jesu itna kisam hi. Amen. Leitung bup a gupkhiatna thugen pupi pen a mel mit lian tawh video ahi lo i muh ngei lo hangin ah, Billy Graham a neu a lianin i thei. Nungin ah lenin Kalathai tungah tusak uh in ah bang gen nuam na hiam ci-in uliante, miliante in dong a, Johan a lian 3 a neu 16 sim lo ka gen ding thei keng ci-in gupna thu a tut kawmin gen veve lai mawk hi. Tua hangin ah Topan thupha pia hi. Amen. Aman bang ci hiam cih leh mi khat i nuntakna a kikhel nading pen gupkhiatna thu loin khel thei lo hi ci. A nihna, thanem khat in pen a tha hong khauh nadingin ah Jesu itna mah hong za kik leh tua a tha khauh bek hi ci. Tuate Pasian nasem khat hong picin semsem nadingin ah hong lian a hong khangto a mi mai a pai theih nadingin ah Jesu itna mah a gen ciangin ah gupna thu mah a gen tektek hong picing ding ci. Na khempeuh gupkhiatna thu ah man koih hi. Ken mansa ing. Khutbetna Topa pia ziahziah ni guai. Hello, hello. Tawmcik a nong pia lai sila lai la. Amen. Amen. Ko tu sun a tentan na kipia in ah bang pan a na pan kha cih leh Adam mah pan a, Eden mah pan a na pan in ah. Ai na lawmten Adam huan ah Eden in a ci na na. Eden huan ah Adam le Eve Pasian in ah bawl in ah, leivui pan mi bawl in ah, Pasian in mi bawl hi ci-in ah ta bawl hi ci lo hi. Adam le Eve pen Pasian tanu le tapa hi lo hi cih tawh ko tentan na kipia. Adam le Eve Pasian tanu le tapa hi leh Johan a lian 3:16 tawh kipelh hi i Lai Siangtho simna. Pasian in tapa khat bek a neihsun ci ahih manin ah Pasian ta pen Topa Jesu bek hi. Adam a tapa hi-in, Topa Jesu a tapa hi-in, Eve a tanu hi leh Johan 3:16 ah Pasian in tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a it hi ci diak hi ciang a, Adam le Eve pen Pasian tanu le tapa hi lo hi. Bang hang i thu gen, nang pen singhawm suanghawm a piang hi lo, zawngsuan ngausuan hi lo na hih manin ah, Adam le Eve pan a piang hih manin ah, leitungah Pasian tasa na nu sung pan na paikhiat a kipan Pasian tasa paikhia kihi lo hi cih pen khatna i theih kul hi. Koi panin ah Pasian ta cihna za ngah na hiam cih leh, Johan 1 a neu 12 a tun takteh, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite Pasian ta suah theih nading thu a pia hi ci pan hi ve. Halleluiah! Singlamteh tungah Jesu hong sihna um a i san takteh ta cihna za kingah hi ci ve. Khutbetna Topa pia ziahziah ute naute. Amen. Amen. Nang tutsa amen tawh ta cihna za a ngah na hi hi. Tutsa amen tawh na ngah nadingin ah sihna tawh a hong leisak i Topa na phawk ding kisam hi. Coat tawh necktie tawh singlamteh tungah kikhai hi zenzen lai zang lo hi. A guaktanga kikhai a nang hoih, nang a dik na tanna dinga aman sihna tawh hong leisak mana nang tutsa amen tawh ta cihna za a ngah na hi hi. Halleluiah! I Topa minthanna tang lai ta hen. Hei, hei, hei! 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 Upna tawh pulak ding khut lam vo. Kam tawh pulakna in hotkhiatna kingah, Roma lian 10 neu 10. Jesu ka om manin Pasian ta ka hi, thum vei. Khat, nih, thum. Jesu ka om manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka om manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka om manin Pasian ta. Khut bengna Topa pia ziahziah ding, haute naute. Dawi na gei-ah a om lo hi loin, tua na gei-ah dawi a om pen. Dawi om lo ding sa kei uh hi, biakinn sung khawng dawi a om lo ding khawng a tuat dih dek suai lo ve, a om lua hi uh a, na danglam sanna khawng a li bang a om thei. Dawi om lua kisa, ei nangawn dawi i mel kithei lo lai. Hoi. Tua hi ciangah na gei-ah dawi in bangzah hiam cih leh Pasian ta ka hi hi cih na pulak takteh Pasian ta hing ci ei, kei tawh kisai kei, ka thuneihna om kei, dawi a hawlkhiakhia nai ve. Khut bengna Topa pia ziahziah. Halleluiah. Tua hi ciangah Late nambat 2 tang 7na, tuni-in ka tapa, ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. Pasian ngiat in ka ta hi ci-in na pa ka hi hi ci ama khan hong pia hi. Tua pen Hebru 1 a neu 5 in teci na pang kik in ah, Pasian in vantung mite kiang nangawn ah ka ta na hi a, na pa ka suak hi ci ngei lo hi. I tel man na. Nang le kei kiangah Pasian in ka ta hi ci-in, na pa ka suak hi ci-in sisan tawh hong leina ta cihna za hong pia hi. Vantung mite kiangah ka ta na hi a, na pa hing ci lo hi a cih takteh, vantung mite sang leitung vai bang hi leh na za lianzaw, hamphazaw. Halleluiah! Khut beng awng ziahziah, Topa pahtawi ziahziah, ute naute. Amen. Ka neu lai, ka tangval lo, ka phengphit pian mahmah laitak kei yang CY va sim, TBA CY. CBA a kici lai hi na. CCBA. Gosingten langsa in ah, tua pen tu dong ka gen ding mah hang hi ding hiam, ka bil kha tu dong mang lo a. Halleluiah la sak ciangin vanmiten zong sa ding a ci. Vantung gam i tun ni takteh Halleluiah ci-a Pasian min kiphat ding, vantung miten sa ding, nang zong sa ding. Amen. Ahi hang amau khat hong paisak leuleu in ah, sisan la ka sak ciangin vanmiten sa thei lo ding, tua ahih man sisan tawh leisa ka hih hong kilang ding hi. Gupkhiatna thu thuk mahmah khat langsak hi a, uai ve hi pen. Musa in, amen. Vantung mite sisan tawh kitan lo hi. Nang sisan tawh tatsa na phatphatna sa dingah amaute na ngai ding hi. Hei, hei, hei. Hei. Halleluiah. Tuate nang pen ta na hihna bang tawh ciamteh hiam cih leh, Mangmuhna 13 sungah Antichrist, dawimangpa, Antichrist in ah milim lianpi khat bawl in, tuate pen 666 tawh kiciamteh hi a tompakin. Ban ahih kei leh tal tungah tua 666 tawh kiciamteh hi, dawimangpa mite. Ka mite ka Sabbath tawh ka ciamteh ding hi ci leuleu hi. Ka mite a cihcih leh guai i theih ding in ah ei hi lo ahi. Ka mite Lai Siangtho sungah ka mite, ka mite hong cihcih leh ei hi lo. Ka mite cih pen Israel mite hi in ah, tate duh loh uite kipia ding hiam a ci. Ui, eite Gentile-te uite hong kici ai ve, lingleng zen. Ei ho pai lanlan zaw lai. Tate duh loh singlamteh tungah lettama tapa hi ci-a, tate duh loh singlamteh tungah, tate duh loh Israel mite a duh loh uh singlamteh tungah a thau, tate duh loh nang le kei uite liah theih dinga kong gengen tuzana hih lai munah nuntakna an ahi hi. Halleluiah! Hei! Hei! Tua hi cianga Israel mite bang tawh kiciamteh, Sabbath tawh kiciamteh, dawimangpa mite bang tawh kiciamteh, 666 tawh kiciamteh. Nang le keite bang tawh kiciamteh, Sabbath tawh kiciamteh kei, 666 tawh kiciamteh kei, Efesa 1:13. Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi, ci a ve, khut beng a ta Topa pahtawi ciat ute naute. Hei, hei, hei! Tua ciangah Roma 5:15 sungah tua Kha Siangtho in Pa hong cisak hi ci-in, Pa aw, Topa aw, Pa aw na cih pen nang tha hi lo hi, nang khuak hi lo hi. Nang computer hi lo hi. Kha Siangtho in Pa aw hong cisak hi. Amen. Amen. I Topa in minthanna tang ta hen. Tuate tun mawhmai dan gen nuam ing. Sisan nasep thu. Tentan zing teng sam leng hih teng nak pai lo pil pel ding na takte. Kong zawh lai, kong zawh lai. Automatic a bom khia phei dia ci tak ai ve. Amah hih Mali pen amah Nineveh khua Jonah in taikawm dana a gen dana hih lai pen man man mana gen ding dan hi mawk ai ve. Tua a khilkhil a pai thei subject dan kingah lo. Mawk na he ua. Sawt zong kiho man vang nusia vivet ding pawl zong hi thei lai ci. He ai geu mahmah. Pawlkhat bang hell gen hanga lau se lo lai ai. Phamawh sa lo hi lai. Vangam nuam mahmah hi ci na ngut tuan lo hi lai. Mawhna leiteh phamawh sa lo. Na mawhna maita hi nuam se lo. Vaisa mahmah hi na tuate pawl pen. Tuate pen i zawh lai-a Jesu itna khesuk mengmeng pak dia kici ta hi. Amen. Tua takteh mawhna bangci mah a tua sisan in ah bangtan a mah khan hong pia hiam? Hebru 9:12 sungah siangtho pen munah Jesu a va lut teh biakpiak nadingin mawhmaina biakpiak nadingin ah tuusi, kelsi, bawngno si keng loin ama si va kengin ah nang le kei a dingin a tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi ci ahi ve. Amen. Tua thu i theih nadingin ah bangci gen ding hiam cih leh siangtho pen munah a cih takteh Jerusalem biakinn sunga siangtho mun sunga nasepna thu a gen nuam hi. A tomin ah gentehna in hih i dram khan sung pen siangtho pen mun ci ni. Tua siangtho pen mun sungah Topa Jesu a sih laitak a kidalna puansan kikek hi ven maw? Tua a kikek pen kikek nai lo in ah kikhung in tua siangtho pen mun sungah kuate lut thei hiam cih leh siampite bek lut thei. Siampi lo a lut leh si. Siampite nangawn mawhna nei a a lut khak leh thaltuk a si hi veve lai. Kisian suah tangtang uh. Nak siangtho lua. Siampite a sih leh a kaikhia ding khat pai leh mi ban sih sia cianga siampi khat mi khat mawhna mai nadinga nasem dinga a pai takteh bang ci hiam cih leh a khe khau khihsa lutsak uh. A sih zenzen le kilut thei lo ahih cianga a pualam pan kaikhia. A sih le a hin kitel lo ahih cianga a puan mongtek, siampi mongtek, puan mongtek khempeuh ah khamlong neu kioksak in ah ging sialsial in mi khat mawhna a sep cianga gingging ahih cianga a pualam a ten na ngai in ah, gingging mai, i siapa a dan om te ei ci in ah. A gin lo a sawn pian le bel a dan om nawn kei ci a kaikhia dan uh ai. Siangtho lua bang etsakna, van Jerusalem Pasian lungtang siangtho mun etsakna hi. Amen. Tua lai-ah mihing in siampi sem in ah mi khat mawhna mai dan in ah tuusi bawngsi va keng in ah tua takah a mawhna va sem a, bangtan mawhna mai hiam cih leh kum khat mawhna mai hi. Ganhing si tawh, tuusi tawh, mihing siampi sepna tawh in ah kum khat amah khan pia hi. A gentehna in tukum 2017 January kha a date ni 1 ni in ah nang a dinga tul khat a kigawh leh January kha a date ni 1 ni 2018 ciang amah khan hi. Mawhna na bawl hang, November kha bangin na mawh liat luat khak hang, January kha a date ni 1 ni 2018 ciang amah khan hi. Hoih mahmah ta lecin, 2018 January kha a date ni 1 ni khen kizang thei nawn lo hi leuleu ai ve, kum khat amah khan. Ute naute, tunin nang a dinga mawhmaina kisep takteh khatna ganhing si kizang lo. Amen. Nihna mihing in siampi sem lo. Amen. Leitung siangtho munah lut nawn lo in ah van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah Jesu va lut a, nang a dingin bangtan mawhmaina hotkhiatna ngahsak hiam cih leh a tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi ci ve. Halleluiah. Sisan pahtawi khut beng awng siasia. He sharabababa la he sharabababa. Topa in minthanna tang ta hen. I Topa in minthanna tang lai ta hen. Amen. Johan masa lian 1 neu 7 ah, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi ci. Hebru 9:22 ah, si kibua loin mawhna mai thei lo hi ci. Amen. Khut lamto ni le, teci pangpa ni i vekin. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisak zo ta. Tua na teci panna maimai lo dia hi. Amen. Lettui hi pahpah ve. Amen. Khat, nih, thum. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo. Khut beng a Topa pen ciahciah ne guai. Halleluiah. Hei. Zom vet ni. Ama liamma hangin ka dam zo hi. Khat, nih, thum. Ama liamma hangin ka dam zo hi. Ama liamma hangin ka dam zo hi. Ama liamma hangin ka dam zo. Khut beng a Topa pen ciahciah ne guai. Halleluiah. Ama zawngkhalna in ka hau zo hi. Khat, nih, thum. Ama zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Ama zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Ama zawngkhalna hangin ka hau. Khut beng a pen ciahciah ne le. Halleluiah. Na gei-a te le ni na, na gei-a mihau khat tu hi patau ken lawm aw kici lel vong guai. Hong huh zo vet lo ding khat tu hi ci ding maw? Na phone guksak kha thei ding hi khawng ci maw bang ci ding. Hoi, vaisa lo ding ven. A hau zo ka hi a ci pen kuate ci ding hiam ci leh i pa ma sen tai in a thuap to keite ci ding hi lo, amau citak e hau khin. Eite pawl i cih ding, eite in hun hoih ngah laitak ahi ve. Eite pawl in hun hoih ngah ngah lai ve. Amen. Khai le. Tun sisan nasepna pai leuleu ni le. Tua le tua sinah kuate sawp hiam? Jesu sinah na luzang pan na khepi muk dong vuttui le sappiang tawh kisil bangin ong sil hiam, ong sil lo hiam? Kawla nupi khat bang tentan ka piakna, Jesu sin hong sawpna ka ci leh hong sawp lua, hong sawp lua, halleluiah. Ci leh na siang tana ka ci leh siang lua se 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 se. Ci leh siang lua i cia kam tuam pau bang tong hi ke. Tua leh na heh thei lai na ka ci leh heh thei mah ing. Jesu sin hong sawp lo maw le? Hong sawp mah. Na siang na, siang mah. Na heh thei na, heh thei tham ing ei. Jesu sin hong sawp a siang ta cih pen na up hi a zong a man hi. Ahi hang hih lai-ah hehna, thangpaina, huaihamna, kiphatsakna cih pen na sisan dat lakah veng lo hi. A gah hun om a, ahi hang om den hi hiah. Hazatna cih khong nei hi ve. A tam nei, a tawm nei, a om bek hi na. Hazatna tentan kah cih bang kuamah om lo. Hazatna tentan ka kah le buai nga bilbel hi na cih bang te. Tun mai kumte ka tapa ngong leuleu ding hi na. Hazatna tentan kah kuamah om lo, kihaza thei. Thangpaina tentan kah kuamah om lo. Ahi hang kihaza thei, kithangpai thei. Ahi na. Nucingte gam thumna tungta ci lo, a cih takte lungdam ngei lai nga sanga. Gam thumna zong leitang mah hi e, ci sese lai. Na lungsim a hoih lo khat om ahi tua. Ko lam bangah ko tu laitak ei Kawlgam ah cycle tawh ka kidem laitak uh ahih cianga, papauten cycle hoih lo mahmah 125 thak khat nei maw ci. Lutang sat khamna zong hi thei lai zang e, ci lai zang maw maw. Tua hazatna khat a zawk a hoih het lo ahi ve. Tua pen tentan i kah hi lo in a na sisan dat lakah a om ahi ve. Tua hi ciangah tua pen Jesu sin hong bangci sep hiam cih leh ute naute tuni-in tua gen nuam ing. Amen. Amen. Hebru 12:24 ah Abel si sangin thu hoihzaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi ci. Abel si sangin thu hoihzaw a gen, na lungngai kawi uh. Abel si sangin thu hoihzaw a gen sisan a kithehna mun tung ta uh teh. Abel si sang, Abel si in bang gen a, Jesu si in bang gen hiam? Abel in biakpiakna pia, Kaina in biakpiakna pia, a tomin Kaina a kisang lo, Abel a kisang. Kei ang kisan nading hanciam ning ci lo mawk in biakpiakna kisang Abel pen haza mawk ahi. Mi haza zate ama biakpiakna kisang lote hin ne ding hi lo lauhuai. Tum bak thei ding. Hih khawngah diangdiangte khawng bel a dan khat om in ah. Ahi na. I lam kawmkawm nangawn in zong i lungsim hoih tuan lo veve lai zen. He, che, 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 ne, kona zuau hi, che, che, che. Nunga na sum bek hong lo leh te hoih in teh. Lai Siangtho i tawi laitak nangawn ah zong i lungsim hoih lo zen hi maw. Na ci uh la kei a gen ngam hi peuh lel in i teta kai. Kei bang ka gei a te khong mudah thei veve kai le. Lai Siangtho tawi lel in nunga khong hoih sa veve. Hei hai geu. Tua pen tentanna ka hi lo na a sisan ah a om ai. Papi tata ho khoda kha zo lai. Billy Graham in ah numei en kei un kong ci kei a, nih vei en kei un ci sia. Hong cing ding kai ve. Kei hiah nungak pak lela khat tawh kituak. Amah hiah pai kei hong pai phei a hang tawm hoih sa pian kai ta hi teng pan tawm ka lung hi mawh kik e. Nang thung kimang ding le hoih nawn lo ai ve tua pen. Tua ciangah mihing khat zong a hoih kuamah om lo ai ve. Na siang het kei hi. I lamlam hanga zong guai i kikhop ciang i lungsim Kha Siangtho in hong kitheihsak loh pen hoih mahmah ai ve. I lungsim kithei lehang kilaisai ciah ni tam mahmah. Tokhom khawng tawh i kiden mel bang ding. Kilen makmak in halleluiah cin mudah pian kek. Tua hi takteh Jesu si in hong sawp ka cih hangin tuate nei veve hi teh, siang het lo hi teh. Koi lai sawp hiam cih leh Abel pen a upa Kain a thah takteh Piancil a lian 4 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, na naupa kua koih na hiam ci, ka naupa Kain-pa hi keng ci. Pasian in bang ci, na naupa sisan leilak panin kei kiang hong kiko hi. Abel si leilak ah kia hi. A thu in kua thu puak hiam cih leh Pasian. A si malngiat leilak ah kia hi. Taden a thu in kua na sem hiam cih leh Pasian lungtang ah na sem hi. Abel si kiko to ding, bangci kiko ding? Ka upa Kain in hong that ei lo a kiko nading a dang om peuhmah lo hi. Hong that ei pen taisa hi, kimawhsakna hi. Jesu si nang a dinga Pa kiangah kiko takteh bang ci? Pa aw, hih lai-a Jesse-te, hih lai-a hong kikhawmte na tate mawh lo hi, ci-a Jesu si kiko hi. Amen. Amen. Abel si sangah thu hoih zaw gen a cih tun a tungtan ahi, khutbetna Topa pia ziahziah ni uh te naute. Khai le, tua leh Abel si ta leh, tuu si ta leh, Jesu si ta leh, si tawh nasepna peuhmah in ah mihing lam sem lo in ah mawh hong ci Pa lamah sem hi, cih i theih ding kisam hi. Amen. Jesu si pen nang mawhna mai nading hi a, Pa a dinga luang hi. Na theih ding in ah, a heh Pasian lungtang dam nadinga luang, tuu si kel si ka deih kei a, ganhing tawh biakna ka deih nawn kei hi ci hi. Jesu si pen Pasian hehna dam nadinga a luang hi a, a khansa ding pen nang le kei mawh mai nang hi. Amen. Ei Zo ngeina tawh genteh pak leng naupang deuhten bel thei khol kei ni in ah, ei a lianten thei ding. Ei lamah gankam tuam cin ah, na bawngte, na sialte, na sakolte, na mi vaimim, mi buh khawng a va nek takteh lo neite heh hi. Bang tawh kithum? Cikhum, bawngnawi, niangteh, zubel, ankuang tawh kithum hi. Tua cikhum bawngnawi i thumna van pen kua a ding hiam cih leh, ei gan nei a hehte a ding hi lo in ah, lo nei a hehte a dinga a van i ken ahi hi. A hehte lungkim nadinga na ken ahi hi. Amen. A hangin ah mawhmai ding kua hiam cih leh, ei gan neite mawhmai nading hi a, i van pen lo nei a hehte a ding hi. Jesu si pen Pa a dinga a luang hi a, mawhmaina khansa ding pen nang le keite i hi hi. Khutbetna i Topa pia ziahziah ni. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah nang pen mawhna nei nawn lo hi lo in ah, mawhna nei nawn lo banga hong sang i Topa hi. Tua na theih ding kisam. Hebru 10:17, Hebru 8:12 ah, amaute mawhna le khialhnate ka ciaptehsak nawn kei hi. Mawhna a nei nawn kei uh hi, hi lo ahi. Hoih tak ngai uh. Mawhna a nei nawn kingken kei uh hi, hi lo in ah, mawhna nei mah uh ka ciaptehsak nawn kei hi. Nang pen mawhna nei nawn loin tuni takin tha na la het kei ding a, mawhna nei nawn lo bangin a hong sang i Topa hi. Khutbetna i Topa pia ziahziah ni le guai. Amen. Halleluiah. Nidangin ah pen ei mahmah hong sawp a kigen kha in ah zong kisang kha ahi manin ah, bang hong om hiam cih leh kisianthosakna hong om hi. Mihing lam a siang kisa kha ahih manin ah, nang a siang hi peuhmah lo hi teh, Pa lungtang siangin Pa nang tung heh nawn lo hi bek hi. Jesu si in nang hong sawp lo a, a heh Pa lungtang va sawp hi. I tel zo na guai. Amen. Tua ahih manin ah tua kong gen phangphang pen bang kici hiam cih leh gospel kici in ah lungdamna thu kici hi. Tua kong gen pen lungdamna thu kici. Nang lungdamna maw, Pasian lungdamna? Ei lungdamna maw, Pasian lungdamna? Ei lungdamna hi peuhmah le. Ei a pen zingsang a lungdam an nek ma deuh kitawng kik. A sa ci khat ve. Ei kong. Kitawng zel. Aina, heh zel nuam zel. Mihingte lungdamna. Biakinn sungah i lam heh thathang, i khantawn kilungdam lo hi. Step pan tuaksuk lecin hong kah kik thei lai hi. Biakinn sungah i lungdam mahmah ne, inn tung le hang tokhom khawng leng velval thei lai. Pakan khawng leng ai ve. Gamdangte kha hi lo ei kha e. I zite khawng kitum bak thei na. Numeite zong i tup leh tumkhia leng i khut hek lian. A lu tup leh. Amau la uino si khak bangin kuzazak zaw lai. Mi ta tam thei thei hong thei leh ci la kuzazak lia luai ve. Nawngkai mahmah. A la zah sanga kat zaw lai ve. Tua ciangah kei bang zi ka vuak takte tum lo na. A pang tawm hi deng nak zo lo in la na san a awng lo ai. Zi vuak dan kihilh bel hi sam hang in maw. Tua hi cianga eite pen a hoih kuamah om lo, Pasian in ah hoih hi ci-a hong pom man ahi hi a ci nuam hi ve. Amen. Tua ciangah lungdamna thu pen kua lungdamna hi ta? Pasian tuni nang tung heh nawn lo hi. Ka tanu, ka tapa, ka tate tungah ka heh nawn kei hi. A si tawh ka, Jesu si hangin ka lungdam hi ci-in tuni nang mawhna nei nawn loin tha la het kenla, mawhna nei nawn lo bangah hong sang i Topa hi. Gentehna in ah ko zingsang, ko innkhan pana zingsang thungenna pai ding in ah, hiah, na dalam teng uh, na songbok teng uh, na keyboard teng uh, na sat tam mang ding, na nai teng uh, na sat tam mang ding, na song na sat pek mang ding. Sia Mawng tho suk ding, ka la sa. Bang ai mawk a le, hi bang gospel thei ngei kha ngei. Hong seng puak sai kei ding. Zia, palikte kiang tai ding hong cih takteh, ko zong ka lawmpa tawh hong kikum ding a lawm khial kha mawk hang in ah. Bang le bang le, ci ding i zo ngeina tawh, vok tuk thum khat tawh hong thum ding. Amau zong voksa duh mawh lo ahih ciang maisak ding. Tua vok sisan tawh ka thum uh takteh a tomin amau hong maisak hi. Voksi tawh sisan tak tawh mawhna mai ta hi. A vante hoih thei maw, hoih thei lo? A kitam vante hoih thei kik maw, hoih thei nawn lo? Tua voksi in a kisia van sawp ahi a, a hehte lungtang sawp. Tua ahi ve. Nang le kei a van i hi hi. A tai a khat a kong cian nang na hi a, nang hong sawp lo a, a hehpa lungtang sawp hi. Hei, hei, hei. Hei. Nang mawhna nei nawn lo hi peuhmah lo in ah Topa in hong ciaptehsak nawn lo. Tua ciangah Roma lian 4 a neu 8 ah bang ci, a mawhna kimaisakin a khialhna a kiciaptehsak lo mite thupha ngah a ci ve. Amen. Tai inn le mawtaw a neite ci lo in ah, a mawhna kimaisak kiciaptehsak nawn lote thupha ngah hi ci mawk ahi ve. Khut beng nai Topa pe ziahziah maw guai. Tua cianga tua thu i mi masate na thei uh ahih cianga Agape te khawng in ah, aw hi ma, lamdang pen sang cian la na sa ngeungeu a ven, tel lo i cianga lamdang la sa lo, lamdang lo la sa lo, lamdang lo lawmlawm la sa lo, lamdang lo lawmlawm lo la sa lo. Kingeina sa in ah, aw hi ma, lamdang pen sang ci kai lai ve. Tua thu teih tak tel taktak le, aw hi ma, ci dih khawng pan a tak keuh keuh khawng, et lawm hi va pulpit tung pan pitekte bang no suan an ke. Nupi piangthak thei lo mun khatkhat ah mu kai ve, tawpung latin thungip style khawng tawh tu le lan a khut la lam nuam lo, ki-apna sam lang lang pai nuam lo. Zan lamah ka tonpih ka lawmte khat ki-apna ka sap uh le kuamah hong pai lo ciang hong heh mawk ai. Hong neh phei ve vua, lau na hi uh maw ci maw. Kha tawh ka sap uh le ngah lo. Lau na hi uh, hong neh phei ve vua ci kai maw. A Jesu itna in vua lo photphot ahih cianga sap zawm lo tol le la kei mawk ai. Tua ciangah tunin Jesu Khazih itna in ah nang hong vua in ah thupha hong pia ta hen. Hei! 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 Tua ciangah Jacob a cih pen a khiatna pen mutpu cihna hi ve. A tomin maw, zuau khempa, mawhna neipa cihna hi, ciampelpa. Hih tangthu ka sim tungah ka hehsuah cih takah a suak ahi ve. Bang hang? A pa thu a mang, a upa pai inla gam sungah sa beng inla ci-a, a pa thu mang mahmah a, a gamtapa in bangmah ngah loin inn a tutu a ham a, thadah tangsiat sala a tutu a hamham khat. A tawh khuatkhuat khat in ngah mawk ahi ve. Ngeina mahmah om lo hi ve. Nak thadah lua tangsiat sala ka la thai tun hamham mawk. A hiang gupkhiatna thu a gen nuam ahi ve. Amen. A upa khiatna bang ahi ta, a pa thu mang gamta, a upa khat thukham le Jesu koi uh zaw? Sinai mual le Calvary mual koi hong pai masa zaw? Sinai mual. Thukham uh zaw hi. A upa a cih pen thukham etsakna hi. Gamtatna tawh va paina a kena mual a gam va vak in ah a pa thupha ngah zo lo hi. Gamtatna tawh Pasian maipha kuan man zo lo ding cihna hi. Jacob a khiatna nang le keite i hi pah hi. A thadah, a omom, a mawhna nei ahi liailuai te i hi hi, mawhneite. Aia, a pan Jacob pen bang hang thupha pia hiam? Pawlkhat ten Tuuvun si laih cianga a upa etawla a cimul laih cianga a lawn takte aman a khua mu nawn laih cianga a cimul teng tawh a upa sakha in thupha a pia khiala a salmon za ngei kai ve. Hi lo hi e. Hong zui mai sin uh, tentan ahi lo hang. Na aw in, na aw in Jacob aw hi. A pan thei maw thei lo? Nupite, na tate aw thei maw thei lo? Tuni tengah nu nang bek hi lo nai ve. Hua an buk khong khatah nu hong ci zal khat om leh ahi penin hong ci ding ahi. Nu pen min hi lo ahi ve. A ta aw thei. A pa Jacob ahi lam tel maw tel lo? Na aw in Jacob aw hi ci. Tel mahmah hi. Tel napi in bang hang thupha pia, tunin tuam ta hi ven. Halleluiah. Hei, hei, hei. Pasian in mawh nei na hih lam hong nak tel lua hi. I hoih loh lam hong nak tel lua hi. Bang hang midik a hong pom Jacob kim lai a dik a hong pom hiam cih leh Jesu Khazih thuman puanpi hong tuam hang ahi hi. I Topa in minthanna tang lai ta hen. Amen. Amen. Nang a hoih kisak a mawkmawk ken. Tua thu na sa leh kisak theihna nang hong luang vet lo ding hi. Hih Eden huana dawimangpa minu le mipa khem a ci hang a man pawlkhat om. Khem a hi hang a man pawlkhat om ahi. Na mit uh kihong ding a cih pen kihong lian takpi. Singgah a nek ma vua a guaktang vua a om lam kithei loin singgah hong nek khak lian takte a mit uh kihong in a guaktang vua a om lam kithei sa nang khil teng hong dawng ngeingai ahi cianga. Muthadah cei lian luate. Nang hong kithei giah gua aw. Lai Siangtho sunga om pen gen ngam dia ka tuat ahi. A guaktang vua om tai cianga hong zung uh ina bu uh. A buk takte bang ci? A phei tuam ding uh, a lawng pen ding uh, a puantung silh ding uh, aina a miatman ding uh, a hanawnna ding khong ai zong thei khanga. Theiteh khui uh. Theiteh i cih pen khatna keu baih pen, nihna ham pen. Theiteh na keu baih mahmah ko keel hau khai ciang ua keel a i lak phetai piak kei le keu lian ahi. Tua cianga a maizum na sel nadinga theiteng phan uh. Zingsang nai 7 a khuavak tunga phan nai 7 te keu, phan leuleu nai 9 te keu, phan leuleu 11 te keu, phan leuleu 12 te keu, phan leuleu nai 2 te keu, phan leuleu. Nisima a maizum na kisel nadinga phan den kei keu den kei ahi cianga a mawhtau zonga Pasian in tua hehpih ahi ve. Hehpihna i cih pen Eden pan hong kipan ta ahi ve. Hei! Hei! Lawmlawm uhte, no kithawithawi, no gamtatna tawh, tua no theiteh tawh kisel zo kei nu cin, na pam vuah tuu khat om hi cin, tua tuuvun laina, tuuvun tawh tuamsakin keu nawn lo hi. Tua in Jesu Khazih thuman puanpi ahi hi. Khutbetna Topa pe ziahziah nute naute. Tua cianga ei zong aina, theiteh mah banga gamtat hoih kisin keu leuleu. Migitna kisin keu kik leuleu. Piakkhiatna khawng kisin keu leuleu. Pe nuam nawn lo leuleu. Aina, hei, lungduaina khawng kisin in kikhop hahkat kisin zingsang kikhawm nitakte keu kik leuleu. Ei gamtatnate a keu pahpahte ahi ve, na ngate pen a keu nawn lo Jesu hoihna in hong tuam man hi lel ahi ve. Pa ta khat, papi khat in a tate thu hilh. Na ngai vo, na ngai vo. Hesarababate, hih lam nan vo. Note a dinga mailam dia hoih mahmah lai dia. Hihte bel a tamzaw hamtan lap khol kei zaw lai inah. Note lap nai ve vo. Hihte bel a guh zong kipet zo nawn ken cinah. Tua cianga pa, a tate thu hi lai ve. Tate, heh thei lo ding maw, lungduai ding, heh lo ding maw, a cih leh, a tapa khat inah, pa, nang heh ngei lo maw? Kei heh ngei lo, ken heh cih bang thei ngei lo, halleluiah. Pa, nang heh ngei lo maw? Kei heh ngei lo. Pa, nang heh ngei lo maw? Kei heh ngei lo. Pa, nang heh ngei lo maw? Heh ngei lo ka ci ve. Ci ai ve. Tua heh ngei lo zong lau. Heh ngei lo ka ci ve. Lela ke. I zuau ai ve. Aina. Ei ate keu pahpah ai ve. Nang siangtho zawh manin a siangtho na hi kei a, Jesu in siangtho cihna a si tawh hong siansak man ahi hi. Amen. Pawlkhat khatte ama lampang pana zatep lo ding, khaini muam lo ding, tuibu muam lo ding, kunza muam lo ding, siangtho ding, se, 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 se. Zong hoih mah e, siangtho takpi mah. A yang tua teng khempeuh ama pa mai-ah sianna sa kha ahih manin ah bangin kisaktheihna in luah hi. Kisaktheihna in luah hi. Tuate zangin cih Salmon hi lo hi. Tua in nang sian zawh mana a siang na hih kei a, Pa'n siang hong cih man hi zaw hi. A siang lopi a sianga hong pom man ahi ve. Ei bel mitmuh teng siang sa ahih cianga, ko khuapihte khat bang zatep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, siangtho lo ahih cianga, a tawpna takte siangtho lo liang ahih cianga, dailen buk nangawn a tui minsa zang. Hell. A tawpna takte kiniamkhiat ding cin nak pau ngam lo, kiniamkhiat lua ahih cianga amah kia omte zong a veisang ngam lo ci zen a. Nak gim di ve. Ken la khah ziahziah lel leng e. Ko ka lawmpa tawh pudung padang sa ziahziah lel leng. Kian se lo. Hoi. Tua zahta a gen hi sam lo vai ve. Jesu'n nang siang hong cih mana a si tawh hong kisiansak man hi zaw hi. Hei! Hei! Ko lawmate khat bang kiniamkhiat lua ahih cianga vantung gam nopna thu gen. Sihmunah zazen kai ve. Vantung gam khat Jerusalem khuathak pen taitu le taizanga, taitu le taizanga, taitu le taizanga, lidawng cina ngai ve. Hih lam kongkhakpi thum, hih lam kongkhakpi thum, kongkhakpi thum, kongkhakpi thum. Sawltak 12te minte le Israel beh 12te minte ki-at dinga, tua teng pen lettik kizang lo ding, Topa vang tawh tang ding, siangtho mahmah, khaminpi nak lo mahmah, nak siangtho lua, hoih lua hi. Ei khawng a tung dinga kilawm lo ci. Pai sawm lo. A kilawm lote a kilawm dinga hong tan a sisan manpha tawh. Halleluiah. Khut beng awng siasia. Kiniamkhiat i cita zonga tuate hi sam lo ahi ve. Lungsim niamkhiatte in thupha ngah ding hi. Amen. Ei kiniamkhiat ci, ahi ci kun khuankhuante khawng a kiniamkhiat na sak leh a kinak min a kidan in om leng a kiniamkhiat hong ci dingin hong kipi mu ci, a kiliansak lote zaw. A taw sui le cin na pang hong tum ding. Hihte pen bang kici, lungsim niamkhiat kici lo, pumpi niamkhiat. Aina, lungsim niamkhiat kici lo. Tua tutpang la pak se lo vai ba tutpa. Kei ah, siamungten va hawh ding. Siamungten khawh takte aman bang hong ci ding. Sia Thawn hiah, tutphah na tua uh hong ci ding. Kei a kiniamkhiat hi dan kai cianga. A sia kei a tutphah tipi kilawm kei a, a nuai khawng a kilawm sang kei a, a kiniamkhiat a. A nuai tawh kituak ciai le na tua hong ci le la. Leu, leu. Ei sanga kilawm zaw ding a om khat i va tut le bel kiphatsakna hi in. Tutphah om a tut loh pen kiniamkhiat hi lo in a, a hai hi le lai. Kiniamkhiat hoih a ci vo. Kineusek hoih lo hi. Kineusek lo ding, a hiang kiliansak kha lo ding. Amen. Amen. Tua hi ciang a lungsim niamkhiat i cih pen tua hehpihna hong kicih leh tua bang gamtatna mah tawm ci teltal se lo ding, hoih zo khol lo lel na hih ciang a hehpihna sungah lut ziau ding na hi ve. Tua dingin a Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Tua thu i gen tak ciangin ah, Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna i gen nopna hi. Ut bangbanga gamtat theih nading cih a khuan a zi lakna hi lo a, tua sa dong i Pa hong itna hi in ah, tua Pa itna a tel taktakte in ah gamtatna pha tawh i Topa huh in teci pang nuam zaw uh hi. Khutbetna i Topa pia ziahziah ni guai. Tua hi ciangah i Lai Siangtho simna ah Pasian in leitung mite a cihna sungah nang minin na vawh pah inla, aina, hong it mahmah. Tua Pasian in nang hong itna pen LOVE, L tawh O tawh V tawh, LOV, love a kici itna hi lo ahi ve. Tua na love cih itna pen a hang om itna ahi ve. A hang, mi ei ki-itna le a hang om tektek. Mawk it cih bang leitung mite sisan lakah om lo ahi ve. A behte i ciangah it, a behte hi kei leh hi pah lian. Ei pawlte i ciangah ei pawlte hi kei leh gamgi nei ahi ve. Vaphual itna i cihcih hangin zong vaphual in vasa dangte ngai lo ahi ve. Zomite in vaphual itna i ciang keng tua zong agape sungah lutsa lo. Deihbong nei ai ve gam. Ai va phawk lang te a dangte mang muhdah mahmah ai. A nupate bek a kisihpih ngah mah ai ve. A dangte a kingai bek suai lo. Kei deihtak hong gen leng i Zomite hong heh le maw. Va phual mah tuangsak ngeungau leng ina. A lim bel hoih zazen men maw. Tua hi cianga a love sungah ki-itna a kici pen ute naute hang om tektek ahi ve. A mel hoih ahih cianga it, hoih kei leh hi le lai, a dek khong na suang ngeungau leh. Huh zo ahih cianga it, huh zo kei leh. A behte ahih cianga it, a behte hi kei leh. Tun Malaysia na om lai man hinah, na ngimna na vision Australia khong gam thumna khong va tung lecin i khualam a ten bang hong ci ding. Amah pu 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 le kei pu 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 a ki-unau hi. Cin khang 10 dong hong kikan ding ai. Maw Sia Kam tawh. Tulaitak bel Sia Kam na ma liam lai ama thei kha nge. Kici lai na. Gospel paipai ci ba. Khamangthang tang, tang zon ve. Khamangthang tang zon pa ka ci ai ve. Sial zon ai. Zuma zuma. Ko bel mai tawh zong hi na mana. A mei a mat sawm hi ta ve. Tha pe nuam ing ei. Bang tawh tha pe nuam, cianset cina. Nidanga pen ngasa tam mahmah i cianga. Ngasa pen bom tawh zong kiman lel tawh te suang deng ziau lek zong kingah ngasa tam lai. Mute, i lui neu khong suang hi ci den suk lek a sungah kitawm thei. Tawh te sikkawi, ngakawi zong kicin, ngasa kawi a sikkawi zaw ina. Ngen khong tawh kizaman. A lang tun, pilna tam lua ta i cianga, tuate tawh ngasa kiman zaw na, cianset cina, tua ko lama ko zang ta ina, suang laka hi cia dat lai a holh ta, Sia Kam Tawng in tuate tawh a zong. Hoi. Tua hi cianga ute naute, khut lam tawh phot ne, Topa hoihna phat ne. Topa hoih hi a tawntungin kha ni thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawn, khut bena Topa pe sia cia ni le. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga Pasian itna i cih pen a hang om tektek ei. Mihing khat kimawk it cih bang om thei lo ai ve. A uai cianga it. Na sum nei pian le cin na tanau ding tam lai ve. Ei pawl kuaman beh dinga ang deih pha lo ai. Ei mi a pakap eng ka bang a hau masa i cianga a lian a neu in hila. Ama pu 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 le kei pu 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 a kiunau in khang 10 dong a kikan. Ei pawl hong mu ngei mah le nga thei khang e. Kici le le na. Leitung ki-itna pen a hang om. Mi niangtui hong taih le zong pen Topa thupha mawk neknek ding hi lo. Nang zong lei zel ding. Tua a kisam ai. Kithuk kik zo kei leng hong taih ahi hanga hih pan na thei thei kei. Ei teng pai mai ni kici le. Na nuih lala hanga tua teng na lungsim va om luai zen ai. Vei vai zen mahmah. Kithuk kik zo le hang bek a ki-itte hi lel hi ve. Na thuh kik zawh nawn loh ni nangawn a, na thuh kik ding lamen a hong it Pasian hi lo hi. Na thuh kik zawh loh ni nangawn hong it a tua pen love kici lo in a agape kici hi. Khutbetna Topa pen sia cian ve guai. Halleluiah. Halleluiah. A kitelkhial pen kuate hiam cih leh hih lai-a Meiteite, Malite khong kitelkhial, Sente khong kitelkhial lo in a, i nai teng e, i tanu, i bangkua, i penalty teng kitelkhial. Ko khat vei maw, sakhi ka mat uh a, a khol hi na, tu lamah hong phawk nawn vet lo, ken bel ciamteh nawn vet keng. Cin gen veve ve. Ko bel khat vei ka khol hi na, a ngoi tua tak tawh ka puak uh hi na, amau bel hong khol kik nawn, ken bel ciamteh se keng e. Nak ciapteh ahi ve. Kei bang ko kum khat mi pet cing hau sim kaih ciang ua ka ute bung li khawng kholh tawh. Ko mai kumte ka ci uh na in tang khat zong tuh zo lo. Nei lo. Amau ka kholh uh pen na ci suai cianga, a mai kumte amau a bung 20, bung 30 hong nei kei. Hong kholh kik nawn lo maw khuai ve. Sik toh dingte la hong bat uh hi lo. Bang cih dia la cat ruh gawh pianin kamsang khat hong khah to dia bai a. Nupi thusuak nai khat hong leng to dia bai a. Thum vei vivel lang suak i hau ci sak dia bai a. Tuan thusuak le te thum vei vivel ci khat nei sai bai ve. Sagih vei khawng cih dia la kibak pianin a. Aya, kei hai lo kai cianga, Mah hi leng thapai ven cin. Hawhto phot. Mi peng lo un cih kul lo. Hawhto, ka hawhto le lemtang lian, sanggamnu in mi pen a pho in innka na toktok. Kei zong pham lian. Na mi pe uh a limci ngel ve le, nungkum ah kong kholhte sang a limci zaw ngel ve. Ka cih le thei lian ai. Hong tungsuk pah ding. Amah tua sa, amah leiba sik zong a dandan a mai le. Nungkum ah kong kholhte sang limci zaw. Nawhtun mahmah pah lian ai. Cih dan khawng hi. Tua pen midang hi lo in ah unau sitset hi in hong pia kik kei lo a kitelkhial hi. Kithuk kik zo kei leng a kitelkhialte i ve. Hong telkhial ngei vet lo Topa Pasian hi. Na kikhop nawn loh ni nangawn in hong it veve a, a hang na kikhop zawh takteh na lung a lungkim hi. Na lam loh hang hong it veve a, lam a khut na betteh hong pakta in thupha hong pia hi. Khut beng a Topa pia siasia ni. Halleluiah. Hei! Hei! Pasian hong itna pen nang khuak bu dang bang dan a nei ding sakha na hih cianga muang lo kha hi teh. Na muan loh kha pen nang a dan a nei ding sakha. Gutate man mi guta dinga um mawh pah ai. Aina, tua cianga i zuau ahih dan pen Kha Siangtho in hong telsak mahmah zen ai. Ganhingte nangawn a kibal lo hi zen ai. Hih itna sungah. Tonzang ne ka lut lai-a Luang el ah crusade bawl in, Jampi ah CAC pastor Sia Pau Lian, tun Asia sia sem ta in ah, Sia Thawn, i Tonzang nete bang pai i pahtawi nading dang thei khang ci-in ah a sakol tawh hong dawn in, pahtawina ka ngah cilcil ka tuan khak pen Donluangte in leng tawh dawn in ah, ko tuak in leng tawh sawn uh. Tua khit teh sakol, tua khit tak teh cycle. Ka mawtaw tuan cilcil zong Tonzang pan Cikha pai ding hi in, nidang mawtaw tang lai, saihpiuzi mawtaw a kicite hi in ah, pahdah kahte hi in ah. A handle pasal hat mahmah, sagih la peite ging nai lo hi lai. A yang Topan tun vanleng tawh paisak ahi ve. Amen. Sensang a kisa luak ahi ve. Vanleng tung mah khuadak kawikawi. Mi na tuangtuang ei cia lawmte i mu kei, kei tol le la kei. Nak nop hi vel. Un lai lua ing. Tua thu gen nuam hi lai zang khang in ah. I gen ngen le a paito suak kha hi. A sakol tawh hong dawn suk in ah, kei Luang el ah na om. Upate le siate kiho khuankhuan uh, Sia Thawn a tuang ngam tam maw ci kei uh ve. Ei la sakol kum 15 zui a, tua khit ciangah Pasian na kisem hi na. Keimah kamkai bawl in tuang in, a khualai zang va sang tual khat om ten taisak ziahziah, gospel tai kei bek kai ve. Naupang ti ciatciat ten siapa tai e ci. Sakol thu thei lua ka cih nopna. Sakol hih lamate khat la ding, hia koih ding. Hih lama khat a thak khat la ding, hia koih ding. Sakol a thak khat tuak hih lai-ah koih lecin geh nai lote bang kipet kingai vet lo, kilai lian. Sakol kilai lauhuai mahmah hi ve. Ganhingte a kimuh tung kingai lo, kipet kilai. Kha khat koih khawm leng phadawm, kha thum cing leng an ne khawm thei. Kum khat kingai, kum thum kikhen zo nawn lo, kum 10 kingai tektek. Ganhingte a kimuh tungah kingai. Kitawng, om khawmkhawm le, kitawng, om khawmkhawm le kingai zaw. Ei mihingte i kimuh tungah kingai in om khawmkhawm le kitawng. I kimuh tungah halleluiah. I kimuh kik teh nang a ciah nai lo ma. Sia nang a tamtam lai mahmah. Tua khawng bel nuam pah lo. Sia nang pai kik baih si teh. Tua hi ciangah ei bel i kimuh tungah kingaite mihingte aina. Numei mothakte tawh kibang ai ve, numeite in thei pah ding lai uh a. Numeite a mothak tung uh a zingsang nai 5 tho laklak uh ina. A mai nipite kiphong zo nawn. Tho ve! A A mo thak tung vua zasan meh bang meh ngam lo hi ci kawikawi in ah. A mai nipite kai pah ziahziah. Pia kei le teng den nading hi ta. Via vua geuh mahmah. Hong khemkhem. Ganhingte nangawn a ban zo lo mihingte hi zen hi ve. Jesu hong itna hang bekbek ahi hi. Ei teng bang hanga kilena amen kipia, bang hanga hih bang om thei hiam cih leh Jesu itna hang hi mawk ahi ve. Khutbetna i Topa pen ziahziah le guai. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Nupa ki-itna cih khong zong a kiptan khat om hang, kipden khol lo hi ei nupa ki-itna khong zong. Aina Job ah kitel pah hi ve. Tuu le keel, kalau, ganhing tampi tak nei, a ci zong dam lai. A zi in bang ci, U Job aw, ci hiauhiau le lai ve. Amah a ci zong dam lai ciangah ganhing khawng zong bang hau lai ciangah, a tuu teng si, a keel teng si, a ganhing khempeuh teng si, a nasem teng si, a tawpna takte a pumpi tungah meima hong om in ah than pusuak ta. Vut lakah tu leibel keu tawh kikhiat. A ni meima hong vei takte a zi in bang ci, U Job aw, ci lo mawk ahi ve. Job, na Pasian samsian la sisuk in. A zi hi ei a ci. Mi mawkmawk hi lo, mi nautang, Frisiate khawng hi lo. Na Pasian samsian la si in, a zi kam pan. Meima a neih takte sisuk in, a zi in ci mawk hi ei guai. Nupite hoihtak ngaihsun sin. Nupi piangthak thei lote na en en lecin a lawmpa tung kinga lua khawng hi thei ahi. Leitung bup khempeuh a pasal khempeuh a si hang ama lawmpa hing peuh le a lungkim pawlkhat om in. Na lawmpa tung tua zahpi in kinga veva keu a hiang mudai na ci hi keng, Jesu tung nambat khat kinga in. Amen. Tulaitak gen mawh loh lianin na lawmpa nusia vat dingin nuntakna nusia vat lecin na tate ngak dek suai lo ding hi lai a, ten helhal geuh. Nungak sigal teng koi hoih pen ding ahi. Hi le lai ve. Aina. Na cina le sikha nang puak ding, kha khat na ding, thu kingen ngen lai ding. A tawpna takte na lu na taw zun le ek siak a ngom ding, hing kei ding. Kum khat le lang bang hi ta ding, inn a ciah mai ni ei, hong kiciahpih ding. Tua takte Sia Mung le Sia Lian Bawi thungen sak hong pai ding. Siate la inntek lam pan thungetna pulak ding a om zaw deuhna a cih takte inntek pang dim ding dina, inntek nu bel na muh bang uh hina. I it lohna hi kei inah, amah hehpih huai zaw. I it lohna bel hi lo e. Amah hehpih huai zaw e. A khiatna na thei uh na. A it lo bel hi lo e. Amah hehpih huai zaw. Hoi. A dam nadingin a thu ngetsak un cite ta ngam nawn lo inntek pan. Bang le, bang le. I it lohna hi kei in leitung luah ding zong om khang in. Siate zong thuang takte bang ci nget man hiam cih leh Topa, nangma hoihsak dandan hi. Hi ta hi. Tua hi ciangah a taktakte ki-itna i cih zong pen Jesu hong itna a om ciangah kiten kum la hong tam semsem, ngaihmel la hoih semsemte a paina pen agape hi bek ahi ve. Amen. Tua agape om kei leh kiten kum la hong tam semsem, leiba la tam semsem hong pai ding hi. Tua hi ciangah Jesu itna muak ding hi teh. Amen. Hei! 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 Unau khong zong laigui zom ci tantan kei ve. Laigui zom pen a kici ka bangkop a ka laigui zom ka sanggam i ci hin a kip mahmah dinga i tuat hin tua zong lam mah hi veve hi. Jesu itna om kei leh unau pa ta a Piancil a lian 4 tung phet Kain le Abel kithat ci pah mah lam hi ve. Unau kithat om ai ve. Jesu itna om kei leh ka cihna hi. Tua hi ciah ute naute, tuni-ah Jesu Khazih hong itna. Halleluiah. Halleluiah. Zi neih matek bel phadawm inah. Zi khat tek i neih lingleng teh i unau a i ki-et dan khong gamla ciaicuai mawk ahi. Zi hoih khong nei kha lehang bel thu khat hi inah. Sia Do Khup in i I zi, ei ki-unau hanga i zite kinak unau lo luai cianga. Zi zong ding cih dana i unau a kizawn hethat cih la piang thei tak lo ina. I upmawhna tek i zon hi ina. I zan zon khawng hi lai ina. Peuh zi zong ni ei cih dan i khol lo ina. Khem theih dan tek i khem hethat hi ina. Tua hi mawk ina. Tua hi cianga ko bang unau 10 pha, numei sagih pasal thum hin kei nau tum pen hi ina hoih pen hong kici. Kuaman hong phat thei lo nite, ei lei kiphat kei hi thei nawn lo. Ka zi neih ma tek uh bel nuamsa me maw. Amah numei hoih pen suang manpha sang manpha zaw hi bel hi samin, a hiang hi tawh khawl lo cianga suang manpha sang manpha zaw a, ahi zongin cina. Numei hoih pen a haksa veve khat na hi na. Vaisa mahmah mawk hi na. Numeite pen i kipasalsak hanga thalel lo na piangin thulel mawk hi. Amau Eva zong gulpi tawh na kop khin ahih cianga Adam in thalel loin thulel. Amau koppih nei limlim ahih cianga. Papi khat bang kipasalsak nuam veve sam ina. Ka lawmnu bel dawm nawn lo ding, zani lupna nuai ang hen phei vial mahmah. Ong hi cih ken aw, na nik sawp nawn lo ding ka hi. Na sawpsawp dan hi tua kai. Ngei, ngei, ngei zen mahmah. I nuih lala hanga kilel pian veve ai. Ka zi neih ma bel ko unau bel ko thau lamsang bel zong a lawn ngam lo hin, kei thau peuhmah a lawn ngam ngiat lo hin a. Sihzang lam ka nawk lai bang mi si tuak thei. In si la vui loh phamawh in a thaute uh ngaih thei luai cianga vaisa thei peuhmah in a. Ko unau bel ngasa mat a uk hi na. Ka unau thum uh ngasa man zi neih na no cia ngasa i mat nak le a u a nau a lawm a sia om nawn lo i vek a lawm ei lawm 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 sia a kici na. Ngasa man zakzak. Khat vei bang ko thawngin ngasa na manin na bung kike ta mawk na pung setsat cia cia. Ken hi lam pana ka mat peh le ei hia gol khat man hi vei. Ka cia tua ngasa hi kei lawm na kha uh. Hia khat man hi vei. Tua ngasa hi kei lawm. Kimasak khai bia. Nuihna zong cidam nai ven. Kithutuak luai ci nop nai. Zi ka neih matek uh pen lawm lawm lawm. Kicin a hanga ko thawngin hong nei, ko mungin nei, menta pan nei leuleu. Kei a hoih pen. Zi ka neih ma vua bel pial khanga a kisawm lup pilpel hin zi neih cianga lumkhawm ngeingai pen hong hi thei nawn lo, vaisa peuhmah hi cianga. Ya, tho lo zi thana khat teka A khan B khan cih dana a kilum hi na. Vaisa lo tai cianga. Zan cianga ka zite tekun thopuan sunga tentan hong pia lian. Numei ten tentan hong piak nak le bel whiteboard kisam lo. Lot ngauh hi zia. Tua hi cianga i nute i sanggam teng hong gensiatpih phot uh ai. Na nu bel humpi sang tawh kibang sa mai ing. Na sanggam teng mah bel ngak ngiat keng hong ci pah lam hok. Ei zong i lungsim ah bang om pah lian hiam ci. I zi zong lah bang le bang le i lak hi photphot kei sa mai cianga pai thei hong om vat lo in. I kei a lum thengthang kei sa mai cianga. I nute cihte lah i nu hi ngeingai nu kizong thei lo zel ai cianga. Koi cih dia hi. Hih nu khual kizin sana tung nawn lo mai ding. Numeite ngaisin uh. Thopuan sung khawnga ka sanggamte khawng uh ka nute khawng nong gensiatpih piu pen kong dawn loh man bek uh hin ko thang a het lo. Na nu mahmah thupi sa lua ing, na pa mahmah thupi sa lua ing khawng ci le ci le ngaih no. Cih teng pai ve. Tua hi kei bel na kheng ah kawh khawng pai ve. Meitei gun a luan lai teng kul lo a kang nuam khempeuh kang. Tuipi a kang zo mawk e. Tuate pai hi ven. Tua hi ciangah ka cihnopna, unau ki-itna zong numei hoih nei kha lehang bel a dandan om ven. Zi gina lo i neih khak tak ciangah unaupa ta zong zi neih khit takte i behte hi le lai ve. I behte hi ziau. Sihte sihnopna nopna munah panmun hi ziau in a taktakin zi hoih lo nei kha lehang gina tuan lo ve. Agape a om tak ciangah tua bek a piang thei hi. Na khempeuh gupkhiatna thu hi. Halleluiah. Khut bengna tawh Topa pahtawi sia sia nute naute. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, i Topa hong itna, hih hong itna pen nang tung lametna nei hi lo in ah, i Lai Siangtho simna a nunung pen ah tuaksuk ta ni in ah, hong sau pian in. Hong hehpihna hang hi. Nang tung lamet nei a hong it hi lo a, hong hehpihna tawh hong piak itna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah tu laitak pen bang hun kici hiam cih leh hehpihna hun kici. Hehpihna hun ah pen kuate pai ding hiam cih leh, kei hoihna hang hi kei ei, ka hoihna nangawn belpuan sia tawh kibang ei Pa aw, ci-a hehpihna sungah om a, a kiniamkhiatte hehpihna hun mah pai Topa ahi. Tun Jesu koi ciang hong kum ding hiam cih leh, Malaysia hong tuaksuk lai zang lo ding. Thessalonians masa lian 4 neu 13, 18 ah meitung ciang hong kum ding. I se ve. Ganan nena kuangah hong kum pen hong gum dinga hong kum hi. Tua hong kumte hong gum ding hi lo. Piangthakte la dinga hong kum. Mi khempeuh la dinga hong kum ding hi lo. A thakte bek. Amen. Amen. Tua hi takte bang ci ding hiam cih leh, piangthak a sisate tua pengkul hong ginte hong tho ding. A thak lote lum lai ding. A piangthak nang le kei hih lai-a a tuti tepte pen bang ci ding? Phek thakhat thu-a kikhel ding. Mitphial kal sungin pum thak nei ning, Pasian a minthang den ta hen. Mitphial kikal tua. He, he tua. Phek kha pumpi suak ding. Amen. Korin masa 15, 50, 51 a gen hi. Sanggamte kuaman kimin a theih loh thusim na ngai un. Eite a si khin ding i hi kei hi. Thakhat thu-in a kikhel vat ding i hi hi. Zatep ta kei lecin, khaini muam ta kei lecin, zu ne ta kei lecin, siangtho piupeu mahmah ta leteh, hih na sa limlim vangam tung thei lo cih thei photphot o. Hih na sa pongpong kha pumpi suak phot ding. Phek kikhel ding. Khaini muamte bang a khaini kia ding, a kha pumpi lengto ding. Nang na tawm o maw? Tua hi ve. Amen. He, he. Tua ciangah ei teng bang kikhel vat ding hi na, hon khat hi tengah a piangthakte kikhel vat ding, a thak lo teng na tu lai ding na hi ciang ua, he, i sia thawn e, e sia kam tawng e, ko mawk ei a, a but teng la om mawk a, amah ko pai a, amah a thak teng leng mang dingin, pawlkhat teng na tu lai ding hi na. Ai na, bang la na kisa ding, a om lai teng kuamah deih lo teng. Second hand a tha lih leh, a ci. Tedim a ten hong khemkhem, second hand a tha lih leh, a tha lih leh, a ci. Um in lei veve. Tua hi ciangah kimang vat ding ahih ciangah, nidangah bel khangto nai lo ciangah, ei lam khawngah ka nung paina khawng kicin, tun bel na hello om vial ta ahih ciangah, hello, bangci, no, ka langlam ah teh na mang un ah, ko ZCA pawl hon khat mang ve ung e, a cih leh ka langlam ah teh na, Pasian hehpihna tawh ko lam kim ung e. Za leu nak he dih ve. Ka langah teh na, ka sia sim mang uh bel mang in ah, a mawhna thaman hang hi inteh. Ko a pawlpi dang teng kim bilbel ung ci. Ngi ngei lai zang. Kimang ding. Hih lamah upate khat kei, Palian, no bangci na kim uh maw? No a lam duaiduai teng bel thei kha ngei, ko innkuan kim pah uh ngei. Kimang ding hi maw? Pawlkhatte bang pen hih lamah a zi piangthak ahih ciangah mang. Hih lamah a lawmpa piangthak ahih ciangah mangin laktohna sa loin a zawl taisa hi lai ve. A cian lai gelin ei gel ho i ci mai dia ci hi tua lai ve. Dimzang ah tua ka gel le amau khua tua citat pawl ahih ciangah nailang khawng nui mawk uh ahi ve. Tua ahih ciangah laktohna sungah tua danah kimang dingin nipi ni sani ni cih, nipi ni sani nite lah a calendar om lai veve, leitung lah tung lai danah kizial nai lo maw? Rapture hi phot ahih ciang, meitung hi phot ahih ciangah sani ni nipi nite mah kikhopna om veve ahih ciangah nipi ni zingsang hong tung ta. Hih tengah lai-atpi pang ding to kuan a hi om thei lo. Khai le i Sia Mung le Sia Lian Bawi lam mang hiau mawk inah thuak thei uh a ka um mai. Na pen ei a dingah hilhkholhna hi, Topa tawsanna ki a mawhna hang uh hi ding hi ci lai. Laktohna hi lam thei lo. Bang le bang le guai, thanem kei un. A mang teng a man hang Topan ei teng hong kem lai hi. Topan minthanna tang hen. Topa hawh hi thum vei ci ni ci lai. Tua le upa pan thuzaksakna ci leuleu, upa pan thuzaksakna ang gen. Mai nipite Kawlgam lam pan Pasian mizat minthang mahmah khat hong pai ding a, ei pawl in crusade bawl ngiat ding hi hang ci. Tua crusade bawl ding na ut kei buang. Inah tentan kahte an kivak ding a, sum budget kisam ahih manin ah khamangthang a ding a sumpi donna nei ding hi hang. Vangam ah na lukhu ding maw ci lai ta. A denteh ka lungsim ah hong suak mahmah, tu teng i man hehu teng tawh ka lungsim ah hong kilo den la khat om e. Tua sa dih ni cin a la pen bang hiam cih leh, min hong sap laitak keima zong om ding hing cin a om lo khin na hi. A la nungsak. Tunin hehpihna sungah na man nop a na len nop leh hehpihna hi cin a kiphasak se ken la, Topa hehpihna sungah a lut ciat dingin Topa in thupha pia ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih ciangin Sia Pum Nang in lakto a pa lo teng lak phei a ciang a, a lengto lo teng phei len. Ken a phei lam ngapih zaw dan kai bawl khat maw? Tua a lak phei sungah bang hun hiam cih leh hehpihna hun bei le bang ai ta, hehpih loh hun. Dena kong gen, Mangmuhna 12, 13, 15, 666 tuang khang ding ahi ve. Milim lianpi khat hong bawl ding. Tua milim lianpi a zawh khit takteh amah man hong muam ding. A muam khit takteh amah hong pau ding. Milim pau kimu ngei lo ciangah Pasian hi ci-in kibia ding. A kibiak takteh 666 a talai keh a ban tungah kiciamteh ding. Tua ciapteh masasa teng pen van lei thei, van zuak thei, bangmah kicih lo ding. A gentehna in ah hehpihna sungah amah a leng lo khapak bek hi in, Jesu um sungah sanggamte gel bang pa ahih ciangah Jesu na umna ci takteh um mah ing ci. Amah hehpihna sungah a lut lo bek hi in Jesu um ahi ve. Gamtatna na suang kha ahih ciangah. Tua leh milim mai na kun dia ci takteh kun kei ning ci ahih ciangah a ban sattansak pah. Na sa mahmah, Jesu na umna um mah ing, milim mai na kun dia kun kei ning, a mit khilkhiatsak. Jesu na umna um mah ing, milim mai na kun dia kun kei ning, a khe sattansak. Tua ciang Mate a lian 5, 29, 30 ah Topa Jesu in hih thu gen khol ahi ve. Na mit in hong khialhsak leh khilkhia in, na khut in hong khialhsak leh sattan in, na khe in khialhsak leh sattan in. Khut kim, khe kim, mit kim in hell na pai sang, na khut, na khe, na mit pe lem in van na pai nop hun hong tung ding hi. Tu laitakin khut tan kul lo, khe tan kul lo, mit khenkhiat kul lo, upna hangin hehpihna tawh tutphah tung pan amen tawh gupna hong pia i Topa in minthanna tang ta hen. Khut beng Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitaka kisamsam napi a a ut lo a a zi kai teiteite thakhat thu-in hell hi vat lo ding a, 666 ah bantanna, mit khilkhiatna, a tawpna takteh ngawngtanna tawh laivuanna a on leh tuate in gupna ngah ding a, tua pen Mate 24, 13 sungah a tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi ci hi. A umte in hotkhiatna ngah ding hi ci lo hi. A thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Tunin ute naute aw, hehpihna hun ah na hamphat dan, i lamlam, i diandian, i awt a dang hi lo hi. Mit khilkhiat kul lo, ban sattan kul lo, upna hangah hehpihna tawh gupna hong pia hi. Khut beng Topa pahtawi siasia ute naute. Hei, hei, hei. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi mawk hi ven. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi ciangin hehpihna sungah nong lut nak leh na kisa thei ngei kei ding hi. Bang hang, ei hoihna suang lo ahih manin, hoihna suang lo a kiniamkhiat sungah pen amah pen amah kisak theihna om ngei lo hi. Vantung gam na tun nading bek hehpihna hi lo in ah, leitungah thupha na ngah nading zong na antan zawh man, na thunget zawh man hi lo in, hong hehpihna mah tawh na ngah ding hi. Tua sungah na neih phone a kipan na neihna teng, zi le ta na neih, na neih van teng khempeuh zong na thunget zawh man le na gamtat zawh man ci ken la, Pasian hong hehpihna hi na cih leh na neih zahzah na kisa thei ngei kei ding hi. Amen. Gentehna in mawtaw khat nei teh, thu ka ngetnget uh leh an ka tantan uh leh Topa in hong pia hi a cite leh Pasian hong hehpihna tawh ka ngah uh hi a cite a dinmun hong kibang lo hi. Zuihna le thunget zawhna tawh a ci a kisialte a pei zong lawngsak lo ding hi. Vapa la upa pa khat bang, Topa min tawh gospel-te mawtaw hong tuangsak tam maw ci a ka dot leh upate khat in, gen kei uh Sia Thawn, a zi in zong letmat phiat ahi hong ci. A zi zong mawtaw sap la. Ei pawl hong kilamah lo ding. A zi in zong letmat phiat ci leh tua bang cih ding nang. Tua ciangin hehpihna sungah a omte pen kiniamkhiat in ah na khempeuh kisak theihna sungah om lo hi. Kha mitvakna nei in ah a hoih lam in ah na mu thei pah hi. Hei! Hei! Gentehna in ah hiah nungakte khat in solo hong sa hi. Hehpihna sungah a omte in bang ci pah zia hiam cih leh, nu, i pawlpi sungah lasa thei khat i nei ve leh, i Zomi sungah hampha siang a lasak zong tuni tha ngah ngiat i ngei cin Jesu min tawh amen tawh tuni in aman tha lai in ah ciahpih ahi ve. Met ahi ve. Bang le bang le a kisa thei gamtatna suangte pawlte in bang ci, la bel siam mah e, khuaval sa ngiat ing ci pong lai lang. Aman a khuaval lam na lai cia, tua tawh aman tha lai in ci ahi na, khuaval tawh ci ahi. Khat in thu hong gen, teci hong pang, teci hong pan takteh hehpihna sungah te, nu, a teci pan pen tha ngah lua ngei, hoih ei, Topa hoihna mu ei ci in ah. A yang a a kiphasak simten belbel, hih bang teci pan kha, hih zakzak sai dua. Thu kigen le a zak sai den, la kisa le a zak sai den. Tua ciangah hehpihna sungah omte kisak theihna om ngei lo. Mi khat pen a hoih lamah mu den le lai ve. A hoihna lam etsak ziau in ah a sia lam tawh aman tha la ngei lo. Tua pen hehpihna sungah lutte omzia ahi hi. I Topa in minthanna tang ta hen. I Topa in minthanna tang ta hen. I pawlpi sung, i committee sungah, i kha sung bawlung kuan sungah pen tua nih kiom den ahih ciangah i vaihawm dan haksa lo mahmah i ve siang gen leng. Hehpihna sungah om lehang pen thu kitelsiam, kitelsiam, kitelsiam in ah a hoih lamah kila le lai ve. Amen. Tun ko Pasian nasemte inn vak thunget, inn tampi tak mi inn a kilut kawikawi in ah, inntek lam pan thungetsakna cih pen a tuamtuam kiza kawikawi ahi ve. A tuam thu tuamtuam e. Ka tapa phone hong set loh zawh ni, tua zah phat a ka tanu hong tung lo, bo ta nei mah gai mah hiam thei khang cih kha. Thu tampi tak a om hi na. Tua veve te lakah hehpihna sungah lutte le a kigamtat hoihsakte thunget pulak dan ngai leng kitel lian ahi. Nupi nih om ding. Nu Cing in hong pulak masa in ah ci mawkmawk ni, Nu Cing nam le na kisuang kei la, Nu Cing ci suk peuh lel ni na. Amah pen hehpihna sungah om ahih cianga, Pasian hehpihna sungah lut ahih cianga, ka tanu tan 10 ong ong, ko thu la ngen zo lo, an la tansak zo lo, bawda song hoih zong koih zo lo, lai zong a hilh thei zong pantah zo kei ve ong aw. Pasian hong hehpihna tawh ong ong hi ci. Thu ngen ngei lo maw le? Ngen lua. Ahi hang Pasian hong hehpihna hi ci ahi. A gospel lam pan zong i zak dan khat hong nuam ahi. Hih lama Nu Lian a cih khat hong pai leuleu na. Kei zong ka tanu tan 10 ong ong in ah, in zong ong ong pa na sam in ah, kisak theihna bel hi kei in maw. In a pa tawh ni sagih vilvel Kamel mual ah thu ka nget uh hi in ah. Kisak theihna bel hi lo e maw. Ai na, ni sagih vilvel thu ka nget uh hi in ah. In bawda sungah zong Topa na hoih pen mah zong koihsa, sum zong tam mah bei simsam e maw. Ci in ah, ong bel ong tuak thei napi in tua mi nih ki-om ahi ve. Hehpihna sungate peuhmah kisak theihna in luah ngei vet lo. Vanleng na nei zongin ah, hehpihna sungah luten kisa thei ngei lo ding. Lungnuam taka, pongman taka mi khat USA pana hong tungin toet veva in khat, hua kahgen pana hong tungin suket kei cih zong om tuan lo ahi. Kahgente na om le na heh kei un la. Ngen nungte zong ci lel ni hong hong hi. Cihnopna pongmana mi mu thei ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. I sermon zom to suak a zing a zom to tua kha mit bangna a gawlsak nuam kai ve. Tua ciah tuni-in ah Pasian hong hehpihna sungah a lut ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Topa sung lungdam ngah nuamten kisak theihna pai in, hih thu la la mawkmawk hi lo vai. Topa sungah lungdamna ngah nuamten kisak theihna pai in. Kuaten pai zo? Hehpihna sungah lutte bekin pai zo vai. Ei thatang paih zawh theih thu hi lo vai. Amen. Amen. Tua ciang tua hehpihna sungah ka lut a kipan pen kei hanga khanlawhna tung hi, koima cing ama teci pang ngei ngiat nawn lo pah kai ve. Ka kisak theih nang zong om lo, hong kivualkham leh lah ka lungdam, hong kivualkham lo hang zong thaltuk a kipuak paih tuan nawn lo kai ve. Ka omdan khat tawh pongmana nuamsa lel kai ve. Amen. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua i ciangin ah guai aw, na khempeuh Pasian hong hehpihna sungah a lut ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I Topa hong itna lian cihsa ni. Amen. Khaiguai. I vek mah in ah thala nuam hi in ah biakinn sung veve ahi hangin ah kal khat suan ni in ah i tutphahte zong kikhin thei ziau takte a mai lamah i vekpi in hong ding uh la. Pawlkhat ten bel a khentat teng cih bang om in ah kul kei, i vekin khentat lel ni in ah hong pai phei un la. I khut lamto ni ah Topa. Music teng kah to vale naute.